Ces kuv kuj yog ib tug quaj tshaj. Nyob zoo os. Kuv yuav los tham ib lo lus rau nej mloog na hais tias yav thaum ub, yav thaum ub os, yav thaum kuv ob rawm me me qaib os, kuv ntxov tau hais tias kuv niam na, kuv niam yuav hais tias yuam los kuj tsis yog, ib yam tias hov ntawd ces yav thaum ub yom, peb loj los ces kuv niam li cia peb xa paj ntaub tas li tiag. Peb mus kawm ntawv los los hnub vas xaum thiab ces yog tias tsis mus teb ces nyob xa paj ntaub xwb. Thaum ntawd lawv tias yog me ntxhais ces yuav tsum nquag, nquag nquag ces yog tias leej twg xaws paj ntaub tau ntau ces tus ntawd ces yog tus ntxhais nquag. Ces yog tias leej twg tsis xaws, leej twg muaj paj ntaub tsawg tsawg ces lawv tias tus ntawd tus tub nkeeg no. Ces kuv kuj yog ib tug quaj tshaj. Ces thaum ntawd ces kuv kuj nquag heev li no, kuv kuj ua paj ntaub txhua hnub thiab os. Vim tias yog tias leej twg tsis ua ces kuv niam mus teb los na, yog tias paj ntaub twg tsis tiav hnub no ib yam tias xws muab tias hnub no yom, kuv niam tias kom txij ua paj ntaub na li no, ces yog tias hnub no kuv tsis ua no ces kuv mus nrog kuv cov phooj ywg ua si ces ib tsam los txog tsev ces kuv niam los txog tsev ces kuv niam yuav muab kuv daim paj ntaub qheb no lawm na. Kuv niam muab kuv daim paj ntaub qheb ces kuv niam saib seb tias kuv ua txog qhov twg lawm. Yog tias kuv ua tsis tau txog qhov twg li ces kuv niam yuav muab pas nplawm kuv ib lwm na. Ces ntawd ces kuv thiaj li nquag nquag, vim tias tiag tiag mas kuv tsis tshua nquag.